Cuando tienes bruxismo, levantarte con dolor en la mandíbula y descansar mal se convierte en una rutina. Por eso, cuando conocí al Instituto Volpe en Barcelona y a su excelente equipo humano y sus tratamientos, supe que mi vida cambiaría mejor. En el Instituto Volpe estamos especializados en el tratamiento integral del bruxismo. Nuestro equipo de especialistas tiene más de 20 años de experiencia conjunta, resolviendo las patologías dentales con la precisión que nos permite el uso de las tecnologías más avanzadas. Nuestro enfoque en el diagnóstico y tratamiento del bruxismo es multidisciplinario, con varios especialistas trabajando conjuntamente para encontrar las soluciones que permiten aliviar los dolores por apretamientos, el desgaste dentario o la rotura prematura de las piezas dentales y que faciliten el descanso nocturno. Y con las facilidades en financiación que ofrecen y las revisiones dentales gratuitas, pude centrarme en recuperar mi vitalidad. Consigue tu revisión dental gratuita, incluye visita, radiografía digital y técnica y kit de limpieza e infórmate de las posibilidades de financiación de hasta 24 meses sin intereses. No lo dudes, ven a vernos y recupera tu mejor sonrisa.